Volongkom Aji Karbi United Club along ingdeng 15 Karbi Freshers Social Meet kepadopon. Rukasen College ingdeng 15 Karbi Student Union atum chepatirpi ponsi Volongkom Aji along Karbi Freshers Social Meet mate akimi amen chethap ingdeng 11 atum aphan kangthum karni ajaimek kepadopon. Labangso ajaimek along meiphu Mirjeng Bey pensi mei chepatirpi pon. Kongchunbang Birsong Inghi pensi alohi pachini pon. Mei along alohi aman pen Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron, KSA meiphu Samson Teron, Hemsing Teron BTC, VDC Chairman Noren Killing, BLCC Chairman Bipul Bora, Ward Commissioner lapen abari meiphu lapen kongchunbang atum nangchetongdun. Phaikuni niphai 14 arni ingdeng 15 Karbi Freshers Social Meet kepado along JS Academy, Icon Junior College lapen Global Junior College atum labangso ingdeng 15 Karbi Freshers Social Meet kepadopon along ardi nangchipidun. Lapen labangso amei ingsamjin pen pachunpon. News report, TK News. Seniors, and all my dear friends, to the parents once again. I am Rajendra Rangpi from Rajasthan. I studied in Icon Junior College, and lastly I studied in Holy Cross School. And now I'm in 11th standard. Thank you. Good morning, everyone. My name is Ketri Tokbi and I am from JS Academy Senior Secondary School, Sanctuary, and I have done my HSLC exam from JS Academy Senior Secondary School. Thank you, have a nice day. My name is Pooja Tokbi and I'm from Borabasa. I study in JS Academy School. So thank you. My aim in life is to become a doctor. I'm doing science. Good afternoon, everyone. My name is Sarita Terangpi, and I'm from Tarabasa. My class is 11, and my aim is like to become an army officer. Good afternoon, everyone. My name is Sharon Terangpi, and I am from JS Academy Senior Secondary School. Thank you. Have a nice day ahead. Your aim in life. Good afternoon, everyone. My name is Sharon Terangpi, and I am from JS Academy Senior Secondary School. My aim in life is to become a doctor. And sometimes I keep dancing and singing. So have a great day all. Thank you. Hello. Good morning. Everyone, my name is Jasmine Terangpi and I am studying in Icon Junior. kapatirpi, dak Volongkom Aji along Karbi Freshers Meet, Karbi Osomar atum Freshers Meet along nangchetong long abang ning samolo, lapen ladak Freshers kebi pen ke isi kadokave angbong kachepachini kachepachoi jirpo jirpi kachebi mesen isi ahong kamlo, pen dak pen ta isi ason ason lam chepachoi labang ta isi kemesenlo. Pen non nanglitum nangkarju Karbi language alam si jasemet abang ke neli ningje, o abang ke ningje nodagi, athe pi pulo ma non neli ke, neli arpu avelo. Karbi Language Development Board Chairman abang ke neli la council election la kili kedo ahut pen amatsi neli arpu jutkoklo. Pen non akimi komat aphan tongpi ne abang labang dak neli chinine. Seta la nanglitum la Karbi alam thanpet pu laso alam nangkarju abang neli laso alam klardak nangpachini ke lahenlo. Karbi elective ke aron ke achuning pensi last lo. Laga ha kecheng ahut pen amatsi order along laso notification along do. Kecheng ningkan 2 baji laso aphi Karbi elective dopo, anpen ke Karbi MIL introduce po pulo. Karbi MIL ke-introduce pen ke elective avedetpo. Laga ha laso si kacheparai alam, akimi alam kali. Seta ladak ahoklo, non Karbi a-subject, elective a-subject ke-en atum isi kesung jingtang nanglo. Aron et ke ladak kene la ke-un-e achuning phel det. Chingkotkok atum ningkan 2 bak aphan ke arpu pek lapen varsai pina lang pulo kachetok toye aphan. Seta laso along abang follow up kedo nangji pulo, seta neli ta neli arpu avedetlo amat klemdun nodaklo. Lasi labang neli ta ningdukdunlo. Seta Karbi alam ingthanpet pu abang laga ahok kali. Te isi lahenlo, Karbi elective abang apavepo, te isi lahenlo, Karbi elective abang apavepo, non MIL si dopo. Lasi non pen abang MIL dopo, la MIL abang ke lake thirkluklo, lapen ke lake doverpo, lake kethanji alam amatsi klangklelo. Lalo. Karbi language teacher kave abang ke ahoklo, penang adim kachetangte, seta a-school ahum tinong ta neli dobom ahut, kikibom ahut ke Karbi language a-teacher inut ta avepo abang ke labang ke kali. Inut inut akeong enai seta do. Ahoklo, ajahak along abang kachetangte student do adim. Banghini bangkethom bangphli kedo nge adim inut dochot, banghini dochot, lason do. Seta labang non akehai Tuliram Ronghang alangli CM akehai achu pen lasi thiklo, alangli klemlo, lasi non achu interview pitang ta dolo bang 49, neli kedo ahut. Bang 29 Karbi medium teacher aphan athe Karbi Anglong angkang along hum 29 Karbi medium school do, haladak inut pipo, theka ajahak penang school along kene ME along, ME an upgrade lo. LP school ke ME upgrade lo. Lason angthaksi hala bang 20 KLT dolang, halaso kipithu lang, labang non prapjin pen pipo pusi neli ta ning thedunlo. Athe labang kopine akasiksak dokok tahai po, lasi pipedet tahai po. Lasi ladak abang neli ta ningje-o modak lahenlo. Sir, pini ke ningkan 15 anlo pu an abang ke neli ta neli ning arongpiklo, ning chingsampiklo. Athema ahut si la Rukasen College kaparjap ahut neli ta neli helo master planner lo. Laso college kaching, aphuthak kachingvai abang ke lake 1989. Halaso neliphan master plan selam thap, kosonsi college binong laso pen aphi abang ke penang neli amen en-elo. Langpher arat masi kachirap kachito dolo lapen Karbi chot kali lake contribution dolo. Lapen halaso ahut abang ke Karbi atum abang ke kacharli aphai ing-arpik. Neli methang masi KSA atum pen chelangsi along along tuition kethan dam. Free tuition. Lasi halaso ahut pen nangpabar si matric nangpapass lo, pini an abang ke halaso ahut ke kosonlo Karbi a-osomar atum police ta kaphere, military ta kaphere, army ta kaphere, bang akhei aphan ta kaphere, teacher aphan ta kaphere. Laso akhei si pini an abang ke komane ke teacher klemji, doctor, engineer klemji, Lapen komane abangke army an dunji pu anta nangbarlo. Lasi labangke ining arongpik alamlo lapen labangso angthun phutplepin pen la Rukasen College a Karbi Student Union body atum keklem pon abangke labangke chorolo, ning aklong pen chorolo lapen la-an sose pangtang lonang achit. Amei pu kardom. Pini jasemet pen nelitum Karbi Freshers cum Social Meet labangso Karbi akhei kosonsi aphrang kepaphrang unji ma lapen non HS first year lapen UG first semester alanglitum aphan kosonsi than mu pen angsong kepale dun thekji ma lapen nelitum Karbi akhei toklang amu kosonsi kepachingthur unji ma labangso mane isi hini advice kachethan longji mane kachethan chimang longji aphansi nelitum labangso amei abangke jasemet pen bipo. Pini nelitum labangso Karbi Freshers Meet, pini labangso Karbi Freshers cum Social Meet nelitum Rukasen College along pini alui sarpo amen nangchetong labangke Khoyasing Hanse, renowned writer, alanglilo nelitum along pini alui sarpo amen pen nangchetong. Tangte laso bangso Freshers Meet kedeng ponlong bang ko-an, bangphu bangphi aphai deng ponlonglo, student aphai bang ko-an lo? Nelitum labangso KSUB mate Rukasen Student Union body executive member bang 30 lo lapen member bang ko-an dolo pini bangso amei along fresher bang ko-an chetong dolo? Nelitum jasemet pen pini labangso amei along chelangdam pulote nelitum labangso amei along ke bang 1000 amei amonit abangke chetong.